Je veux ci, je veux ça. Je veux pas ci, je veux pas ça. Cours toujours mon coco. Le cancer et la guerre auront ta peau. Qui perd gagne par Jean-Louis Coste. Il y a tout juste 10 ans, le 31 décembre 1999, mourait Jean-Louis Coste d'une infection généralisée. Celui que l'on considère désormais comme le plus grand artiste français de la fin du XXe siècle est mort seul, dans la plus grande misère et indifférence. On a souvent dit qu'il s'était suicidé, se laissant volontairement gagner par l'infection. En effet, on retrouva près de son cadavre la boîte intacte de l'antibiotique qui aurait pu le sauver. Quelques jours auparavant, le 15 décembre 1999, il avait perdu le procès que lui avait intenté l'Union des étudiants juifs de France et se considérait comme socialement foutu, comme il aurait déclaré à une amie quelques jours avant sa mort. Depuis 1997, Jean-Louis Coste avait été traîné 3 fois en justice par l'Union des étudiants juifs de France. Cet acharnement judiciaire avait fini par miner physiquement, moralement et financièrement un artiste qui vivait et créait dans des conditions extrêmement précaires. Il considérait qu'une condamnation aboutirait à la censure de son œuvre et à la saisie de ses outils de production, ce qui, pour un artiste comme lui entièrement dédié à son art, équivalait à une condamnation à mort. Et c'est en effet ce qui arriva. Le soir de sa condamnation, Coste fut saisi d'une forte fièvre et une infection due à une leishmaniose mal soignée se déclara. Nul ne sait ce qu'il fit exactement pendant les 15 jours qui précédèrent sa mort. Personne n'ayant eu de contact avec lui pendant cette période, on peut penser qu'il resta cloîtré chez lui, seul avec sa maladie. Espérait-il guérir après quelques jours de repos? Ou bien était-il conscient de la gravité de son état et s'est-il volontairement laissé mourir? Pourquoi n'a-t-il pas téléphoné à quelqu'un pour demander de l'aide? Autant de questions qui resteront à jamais sans réponse. On n'a retrouvé aucun indice ou message indiquant qu'il s'agissait d'un suicide. Le 20 décembre 1999, Coste envoya sur son site internet un texte intitulé « Qui perd gagne », qui peut être considéré comme le dernier message et défi d'un artiste à une société qui l'a acculé à la mort, la revendication qu'une défaite glorieuse est une forme de victoire. Après, plus rien. Que tous ceux qui l'ont aimé et apprécié, mais aussi que tous ceux qui l'ont haï, lisent ce dernier texte d'un artiste qui a laissé derrière lui une œuvre immense, multiforme et difficile à saisir dans son ensemble. Ils y trouveront la clé du mystère Coste. Note. Qui perd gagne est un texte, surtout vers la fin, qui paraît truffé de fautes de frappe et sombré dans l'incohérence. Il faut garder à l'esprit qu'il a été écrit par un homme à l'agonie, atteint d'une forte fièvre, mais il ne faut pas en déduire qu'il est pour cela moins maîtrisé. On sait que Coste, qui créait dans l'urgence, savait à merveille tirer parti des défauts superficiels de ses œuvres pour en faire ressortir une beauté plus profonde et réelle. En ce sens, ce texte écrit dans la plus extrême urgence, dont le sens paraît à chaque instant englouti par le chaos typographique, mais qui toujours miraculeusement ressurgit jusqu'à la fin lumineuse, pourrait bien être son plus grand chef-d'œuvre. Quand j'ai appris, le 15 décembre 1999, que j'avais perdu le procès, j'étais paralysé. À la suite de soins médicaux mal faits, pour soigner une leishmaniose, je me suis retrouvé avec une infection qui me bloqua la jambe gauche et la fesse. Je rampais dans mon appartement vers les toilettes. Faut que je me grouille parce qu'en plus cette putain d'infection me fout la chiasse. Donc je rampe à toute vitesse vers les chiottes, telle une misérable sous-chenille, merde sous-humaine que je suis, et je vois en gros devant moi apparaître, ouf, enfin, le bol blanc magique constellé de caca et odeur burk. J'agrippe le chiotte des 2 mains et tente de me hisser dessus. Ah, l'effort, merde, j'y arrive pas, trop cassé, et bam! Je dégueule dans le trou caca qui pue d'un coup la bouillie d'antibiotiques.
Découragé, je retombe, affalé et pleurant, me laisse aller à chier sous moi. L'odeur monte direct. Ah, ça fait du bien. La chiasse chaude me remplit l'arrêt des fesses et coule sur mes cuisses, par terre. Et allez, je pisse. La totale. Au point où j'en suis. Et je barbote dans l'odeur qui colle tout, et le caca refroidit doucement. Et c'est doux. Le chat, que rien ne démonte, sérieux comme d'habitude, me sent consciencieusement le cul, en connaisseur. Je suis vraiment dans la merde et j'en jouis. Quand soudain sonne le téléphone. C'est mon avocate chérie qui m'annonce le résultat du procès. Merde, je recommence ma reptation à toute vitesse. Marche arrière de sous-chenille sous-homme désespérément vers le répondeur qui se déclenche. Allô, monsieur Coste? Vous n'êtes pas là? Je voulais vous annoncer l'arrêt de la cour d'appel. C'est perdu. Je tends ma main pleine de merde vers le téléphone. C'est pas grave, au téléphone elle se rendra compte de rien. Voix normale, pas d'odeur, j'assurerai. Mais merde, trop tard, elle a raccroché. Et je retombe. Épuisé par mes reptations vaines et frénétiques. Et m'affale à nouveau le cul plein de caca et le chat qui suit derrière et renifle. Il y a un mystère dans ce caca qu'il faut que j'éclaircisse. Il y a une drôle d'odeur ce caca. Du caca de quoi ça? Pense le chat en me reniflant consciencieusement l'arrêt merdique de bas en haut. Arrête chat, tu me chatouilles avec tes moustaches. C'est du caca d'antibiotiques, c'est tout. Le chat se casse et m'observe de loin en léchant ses moustaches cacatées, et moi je grelotte le cul à l'air dans ma merde froide et la fièvre. Putain, si les mecs de l'UEJF me voyaient dans cet état, ils s'éclateraient trop. Il en a plus pour longtemps le Hitler qui dirait. Et c'est vrai que le Hitler là, il est bien dans la merde dans son bunker. Et pas une Eva Braun pour lui torcher le cul ou lui branler la queue au caca. À être un Hitler de nos jours, c'est plus que c'était. Moi je suis un faux Hitler, un Hitler d'opérette, un usurpateur, un bouffon, un loser. Mais c'est normal, j'ai toujours été un loser. Je suis un loser de naissance. Déjà, je suis né dans une famille de merde, du coït de merde, d'une merde avec une merde. Rien que de penser au sperme de mon père, rien que de penser que je suis sorti de son sperme, ça me donne envie de vomir. Son sale sperme. Je sens l'odeur de son sale sperme et je dégueule le reste d'antibio sur la moquette merdeuse. Et le vagin de ma mère. Brrr, que bis. Pas mieux. Rien que de penser que je suis sorti de ce trou gluant et puant qu'elle aurait, soi-disant, à vérifier. Entre les jambes, je flippe à fond. Déjà, même en faisant le plus grand effort possible d'imagination, j'arrive pas à voir un trou poilu entre les cuisses de ma mère. Ça me paraît totalement incongru. Ça cadre pas avec son personnage de matrone bourgeoise impeccable. Merde! Elle a vraiment poussé des cris en mouillant comme une salope. Putain, mais c'est une trahison antidatée de toute l'éducation qu'elle m'a donnée. Touche pas à ton zizi, fais pas ci, fais pas ça. Et elle a sucé la queue du vieux porc aux couilles pendantes. Ah, l'a lu! Traître! Salope! Je sais pas pourquoi je pense à ça, vautrer dans ma merde devant le répondeur, ding-dong avec la voix de l'avocate chérie qui tourne en boucle. Allô, monsieur Coste? C'est perdu. Ah oui, c'est parce que je suis malade, plus j'ai perdu le procès, égale je suis un loser de naissance. Alors je pense au trou gluant, au prépuce puant, et je comprends que c'était mal barré dès le départ. Je suis né dans la famille la plus chiante du monde. J'ai pas le souvenir d'un jour, d'un instant heureux en compagnie de mes parents. Faut le faire. Hein. C'est pas possible, je dois truquer. Pas une seconde. Au moins un rire bête, merde. Un rire bête, oui. Mais immédiatement suivi d'une baffe dans la gueule, elle-même suivie de pleurs, immanquablement suivie d'une deuxième baffe. Pleure pas!
Et boum! Une troisième au moment où je fais un vague étouffé. Mais je pleurais pas. Je reniflais. Et bam! Une quatrième. On renifle pas. C'est pas poli. On se mouche. Là, mon nez pisse le sang dans la purée et je fais genre, j'avale la cuillère de purée pleine de sang. Hé, les mecs, foutez-vous à ma place. Je suis seul et je pèse 15 kilos. Eux, ils sont deux et ils pèsent 90 kilos chacun. Alors, je me tiens à carreau. Hein. Et BAM! Une cinquième. Je t'ai dit de te moucher. Bon, vous voyez le topo, je vous passe les détails. Tous les jours comme ça, de 0 à 18 ans. Parce que j'étais même pas un enfant révolté. Un fugueur, un indiscipliné, un gosse qui fait les 400 coups, qui prend des raclés, ok. Mais au moins, qui sait les conneries qu'il a fait et combien il s'est éclaté en les faisant. Non, j'étais un gosse timide, réservé, passif, qui subissait, essayait de se soumettre, de se conformer au modèle, de se glisser dans le moule, mais rien à faire. J'étais pas conforme de nature. Loser de naissance, je vous dis. Si encore je m'étais éclaté à l'école. Parce qu'il y en a un paquet des gosses qui souffrent en famille, mais au moins à l'école, avec leurs potes, ils s'éclatent. Eh ben pas moi. Je parlais à personne. Je restais dans mon coin. Ils me prenaient pour un autiste. Et tout le monde se foutait de ma gueule. Coste, au tableau. J'avance en tremblant. Ça ricane déjà de partout, les vannes fusent. J'ai pas les fringues branchées. Je suis habillé genre un aveugle handicapé par sa bonne mère, si patiente et irréprochable. Comme un tas de merde, quoi. Bon. Le pantalon est propre, la chemise est repassée. Mais bonjour le look. Armée du salut, sortie de prison 1950. Alors que toute la classe est bourgeois hippie, pas de def, écharpe indienne, cheveux longs. Moi, c'est la tête rasée. Même pas la tête rasée. Là, au moins, j'aurais passé pour un facho, il m'aurait respecté. Non, non. En dessous, bien en dessous du facho. Ringard. Les cheveux courts en brosse, le pantalon gris de curé, le blazer bleu marine, manche trop courte. Nul, quoi. Nul. Archi nul. Vous êtes nul, Coste. 0. À votre place. Merde. Paralysé par les colibés, les rires étouffés des salopes, j'en ai pas placé une alors que j'avais tout appris par cœur jusqu'à minuit. Encore un 0 qui va me valoir une raclée à la maison. Quel loser je suis. Et dans la rue, j'arrive même pas à rentrer dans une boulangerie pour acheter un carambar. Je fais des allers-retours nerveux devant la boutique en répétant ma phrase. Bonjour madame, je voudrais un carambar s'il vous plaît. Je sais pas pourquoi, ça me paraît au-dessus de mes forces, si compliqué, dangereux, j'ai peur de bredouiller, qu'elle se moque de moi. Bon, allez, je me lance. Je rentre dans la boutique, la grosse blonde me regarde en souriant, la chatte calée dans le tiroir-caisse. Et pour vous, ça sera quoi? Merde, c'est à moi qu'elle parle? Ah, la panique! J'entrouvre la bouche mais rien ne sort. Pas un mot, juste un vague rot, et je ressors tout rouge de honte, les ongles rongés par l'échec. Et les booms, putain les booms. Bon, il y en a, ils sont nuls à l'école, ils se font bastonner chez eux, mais ils se font un paquet de meufs. Eh ben pas moi, évidemment. Moi je me branle à 12 ans, je me branle à 20 ans, et je me branle toujours à 40 ans. C'est la boum, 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 boum. Les lumières clignotent, tamisées, ultra érotiques. Les salopes se font ploter dans tous les coins. 2-3 boudins mouillent en vain sur les chaises du fond. Moi, je suis paralysé, adossé au mur. Pas adossé, scotché. Le temps passe. All you need is love. Passe et repasse. All you need is love. Ouais, mais moi, j'ai toujours pas bougé mon corps jusqu'à la dernière grosse qui inonde le parquet pour... Tu veux danser? Non. J'ai trop peur qu'elle me dise non, et j'ai trop peur qu'elle me dise oui. Si elle me dit non, je prendrai le coup en pleine couille, et je partirai direct chez moi en pédalant comme un malade, me branler dans ma piole l'anéantie pour 2 mois par ce nouvel échec. Si elle me dit oui, il va falloir que j'assure Oslo. All you need is love. Ça dure 7 minutes. Et comment je vais la tenir? Comment que je vais la bouger? Et comment que je vais bouger mes pieds? Je vais merder, ça va être la honte. Et la nuit passe, été 1968, et la vie passe. Des milliards de All you need is love. Et je me branle toujours. Bon, il y a des mecs, jusqu'à l'adolescence, ils sont grave complexés, mais après, adultes, ils s'épanouissent, ils prennent de l'assurance.
Les études, un boulot, une collègue sympa, 3 gosses, une belle carrière et la vie est belle. Pas moi. Moi, je suis un loser bloqué, la manette à zéro. Les études, ni réussi, ni raté, juste jamais terminé. J'allais en cours, j'allais à tous les cours. Mais c'est comme si j'étais absent. J'étais absent, au fond, immobile, figé, absent. Les profs, ils savaient même pas que c'était moi, Coste. Coste? C'est qui Coste? Absent. Les autres allaient faire du ski, revenaient bronzés faire la bise aux putes pleines de sperme qui leur auréole jean le cul. Ils tutoient, léchaient le cul de prof et ramassaient les UV, et moi je redoublais. Et en dehors des cours, la piole de merde toute pourrave, dont je sortais jamais, où personne ne venait jamais, les merguez frites avec les boutons, le cartouche de gaz vide et la casserole cramée pleine de champignons. Toujours aussi ringard malgré les cheveux longs, je passais des heures devant le miroir constellé de dentifrice à scruter ma laideur et mesurer ma queue. Je pissais dans le lavabo et me branlais sur le drap éternel couvert de 1000 étoiles sèches. Je m'endormais asphyxié par l'odeur de pied. Je devais me réveiller pour l'examen. Merde, la pile, le réveil sonnait pas, etc. 6 ans d'études dans le brouillard de clope à zigzaguer seul entre les AG et les manifs. CRSSS, nous sommes tous des Malik Oussekine. Eux, ils jouaient à la guerre et la mort entre la drogue et le cul. Moi, je m'entraînais à ma solution finale à la lame de rasoir le dimanche soir. Les plus belles années de ma jeunesse à traîner dans les couloirs lacérés d'affiches pavées de mégots, à constater la gémellité du mur gauche et du mur droit. Et rien au bout. Pas de diplôme, même pas un plan de cul, rien. La même mort qu'à l'école prolongée. Et maintenant, j'avais même plus l'excuse de la tyrannie parentale pour expliquer mes échecs. Si je me fais pas de meuf, c'est parce que ces salauds veulent pas me payer une moto. L'échec venait de moi, du plus profond de moi, et je raterai tout, toujours. C'est ça que j'ai compris à la fac. T'es un loser, c'est ta faute, et t'en sortiras jamais. Bon, là il y en a, ils disent, basta, assez galéré, l'école, les parents, les booms, c'est pas pour moi. Je vais trouver un taf, du fric et vivre ma vie. Eh ben pas moi. Moi j'ai 30 ans. Ça fait 5 ans que je suis plus à la fac, que je fous rien, je cherche pas de boulot, ça me fait chier. Je reste à me glander les glandes dans toujours la même piole d'étudiant. Les voisins doivent croire que je prépare une thèse de doctorat. De 5 mètres carrés qui pue, chaussettes poubelles, jamais sorties, sperme drap, slip, jamais changé. Et je reste au pieu. À faire quoi? Je regarde même pas la télé, je bois pas, je me drogue pas, je fais pas la fête, j'ai pas de copine. Ouais, je sais, c'est bizarre. Comment j'ai pu passer tant d'années à rien foutre? Je faisais tellement rien que je me demande même comment les années ont pu passer. Le temps n'est-il pas de la vie accumulée? Comment du néant accumulé peut-il faire du temps? La recette, je me couche, je branle rien, je me retourne et rebranle, refaites ça 10 000 fois, et ça vous fera une vie. C'est pas compliqué. J'ai plus de fric, je me laisse crever de faim, et j'aime bien. Je me barre dans ma tête, et les années passent. C'est incroyable comme des non-actes, des attentes, des reports dans un halo de rêve finissent par faire une vie. Décembre 1999. 45 ans. Ça me paraissait tellement loin à 20 ans, tellement différent, tellement improbable, et maintenant c'est là, c'est presque derrière, et je suis le même loser que celui de 5 ans qui casse exprès son jouet préféré puis se couche à côté et joue à être mort près du camion accidenté. Mais ça me lasse vite, alors je chie dans ma couche. Il parle de changement, de réforme, Internet, 21e siècle. Moi je sais que même si je vivais 3000 ans, je serais toujours le même, juste un peu plus cacateux sperme du cul de la queue. C'est étonnant cette constance du caractère, de l'attitude, comme si on naissait prédestiné. Toi tu réussiras, toi tu échoueras. Bon, moi visiblement je suis tombé sur la case raté. Encore un mec qui réussit tout, on comprend qu'il n'ait pas de raison de changer. Mais un mec comme moi qui rate tout, le dernier des losers, ça serait quand même son intérêt de changer, même un tout petit peu. Je sais pas, moi, fais un effort, bouge-toi. Non, je fais rien. Je bouge, je reste sur le lit, je me branle, j'attends le messie, égale l'érection. Frotte, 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 flop, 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 flop.
Je jouis et je retombe. Je sens le dégoût sperme froid. Je ferme les yeux, j'attends la prochaine érection, je rêve, et ainsi de suite, en boucle, jusqu'à la mort. Et ainsi, d'échec en échec, de branlette en branlette, je me complais dans ma merde le 15 décembre 1999, paralysé dans ma merde, voix de l'avocate chérie métallique. C'est perdu. Comme je me complaisais dans ma merde en 1954, merde dans mes couches. C'est perdu. C'est perdu. C'est perdu. C'est perdu. Je suis foutu. C'est ma devise. Et je me mets au piano, et c'est là que tout change. Ouais, parce que y en a, rien leur réussit, mais ils ont un hobby. Ils ont une passion, une consolation. Et ben moi, c'est ça. J'ai un hobby, une passion, une consolation, un rêve secret. Je joue du piano, j'écris des chansons, je bricole mon synthé. Je reste seul, enfermé des heures, journée, nuit depuis 20 ans, à composer et expérimenter. Je me barre, rêve dans ma tête. Je suis grand, beau, fort, le monde est à moi. Monde des sons, sentiment de puissance. Musique excite mes sens, m'enivre. Ah, loin des cons ricaneurs et jouisseurs brutes porcs, je participe secrètement au sabbat universel des esprits cachés, ignorés de tous. Les esprits tapis derrière les booms, les salopes, les profs, les flics, les gagnants, les heureux, les élus. Ils dansent, piétinent la terre conquise, les esprits les guettent et leur sucent le sang. La nuit, lorsqu'ils ronflent, cuvent, rêvent de nouvelles conquêtes, affalés sur les sofas de soie. Les esprits emportent dans la mort les puissants, les Mitterrand, Jospin, Chirac et les hordes de médecins gardes du corps qui les enlacent de tubes plastiques et tirent en sens inverse, ne peuvent rien contre la magie de la nuit. Tous sans exception, les millions comme les zéros, les esprits les happent et les anéantissent. Et que peuvent les flics? Ils pleurent au garde à vous, soumis à la force maléfique, et il reste juste quelques cailloux en souvenir sur la pelouse. CJ #1, et la salope qui pleure du cul. Eh bien moi je les connais direct, ces esprits. Je leur joue des gammes, je les apprivoise, je leur chante des chansons qu'ils aiment. L'amour, la haine, la mort, la passion et le crime, la vengeance, et ça leur donne faim. Ça les excite, et ils applaudissent, ils m'épargnent, ils me dorlotent, ils me tueront plus tard. Ils aiment entendre ma musique par-dessus leurs crimes et les cris, alors ils tuent d'abord les gagnants. Moi le loser, on verra plus tard. Et ma piole à minuit est un palais, éclairé, ouvert sur les abîmes, peuplé. Les diables s'amusent, les hommes souffrent, le destin tourne, et moi je suis Mozart capricieux au piano. Je fais Do et ça fait Fa. Fa comme loi. Sol comme couché sur le sol, La comme là, Si comme ici, Do comme l'enfant d'eau, Ré comme jeunesse dorée, Mi comme mamie, Fa comme fatalité, Sol comme ensorcelé, La comme lardé de coups de couteau, Si comme signé Coste. Les diables dansent sur ma musique et on s'amuse à faire chier le monde. Je n'ai pu apprivoiser, séduire les hommes, alors j'ai séduit les diables. Les diables que les hommes puissants, à tort, ignorent, trop sûrs de leur puissance. Réussite technologique, toutes ces conneries. Et les esprits vexés s'ennuient. Et pour se venger, ils vous envoient Hitler, cancer, sida et Coste. Hitler, cancer, sida et Coste. Ces esprits-là sont mes amis. Au début, je jouais et ils rigolaient. Tu chantes faux, tu sais pas jouer, tu fais n'importe quoi. Et toujours plus, je m'enfermais dans le monde intérieur et creusais des galeries en moi, dans le noir, loin d'eux, toujours plus loin de vous que je hais, qui me haïssez. Et il y a un jour qui l'eût cru, pas moi, pas vous, j'ai débouché sur un monde très secret, très lumineux et bien vivant, un monde attirant que vous ne connaîtrez jamais. Il faut passer par l'intérieur de soi, pourtant c'est là, dehors partout. Ce n'est pas un rêve, oh non, pas un rêve, c'est la vraie réalité profonde et douce, enivrante qui détruit tout. Et j'ai compris alors à quoi j'étais destiné, couché dans ma merde, nu, grelottant du cul,
condamné par les maîtres des livres, juste paralysé, couvert de moissons. C'est perdu, c'est perdu. Tout est foutu. Mais non, il est venu à moi le Jésus comme vers Sainte Machine au lion, elle aussi couverte de merde, exposée à la vindicte, la condamnation, la torture, le martyre. Il m'a dit, c'était la voix, la musique, la torture. Je t'ai barré la voix. 1954 couches caca. Je t'ai barré la voix. 1964 j'aime papa maman. Je t'ai barré la voix. 1974 hippie. 1984 pognon. 1994 techno car je te réservais. Je t'aiguillais, je t'enfonçais en toi pour que tu cherches, trouves sous toi dans la pénombre le désespoir. Passage secret, où seul peut passer celui qui souffre. Père, me laissez venir à moi les petits enfants nus couverts de sang. 15 décembre 1999. Nu à grelottant, couleur de sang, de merde, de sperme, sexe sous le répondeur avocat de chéri métallique. C'est perdu. Dieu est venu, pas le dieu barbu, pas le dieu juif, arabe, japonais, je ne sais quoi, non. Le Dieu en moi, mon Dieu, mon vrai Dieu, la mort était là. Il faisait froid, j'avais tout perdu, raté de A à Z, du premier au dernier jour, et l'infection se répandait, et les bourreaux se rapprochaient, et la fièvre montait, et le coma révélateur mystique 42 degrés. Qui perd gagne. C'est qui parle? Y a quelqu'un? C'est moi qui vous parle. Ils se sont moqués de toi. Ils t'ont frappé, humilié, insulté, méprisé, calomnié, condamné. Mais c'était le chemin de souffrance auquel je t'avais destiné, le chemin d'épines, le chemin de gloire, le seul chemin qui mène au but. Tous les autres chemins de paillettes, fric, sexe, pouvoir ne mènent qu'aux éphémères enfers et bassines de plomb. Toi, tu étais destiné au plus haut sommet, le plus brillant joyau, au plus haut sommet exposé à la plus brillante lumière. Et il rit encore, crie Narcisse mégalo, ça suffit, sortez-le, Coste, il siffle et jette des pierres, mais il ne voit pas la pierre, le rocher qui tombe du ciel que Dieu pousse, et tous les esprits malins, et ils meurent, et leurs maisons sont englouties, et leurs Ferrari jusqu'à leur nom. Toi, je fonde ton corps, le feu, je le coule dans le plomb, j'écris ton nom, Coste, dans le métal brûlé, et tu deviens éternel, bienheureux, martyr nu en sang au milieu des Romains. Il baisse le pouce en riant. Tu es Coste, condamné, bien fait. Mais ils ne voient pas autour d'eux les barbares, les banlieusards. Ils rentrent dans la ville en de liesse, d'alcool, de réveillon l'an 2000. Les avocats festoient, et les juges cuvent. Les barbares brisent les vitres, forcent les portes, interrompent les festivités. Cet instant de stupeur dans l'arène. Coste, au centre, soudain changé en statue de plomb liquide, rayonnant, lettre de feu, son nom, sa gloire, son sourire. Coste, nourriture pour la multitude, bienheureux. Mais tout autour, les nègres étaient les amis de Coste, les esprits, les malins, ils sont là. Ils n'étaient pas invités, ils se sont invités aux fêtes, cérémonies, banquets, orgies, juges, avocats du réveillon, 2000 ans de chrétienté, millions de martyrs sacrifiés, et aube 2000, c'est assez.
le carillon sonne minuit, Happy Birthday 2000, le massacre peut commencer. Coste mort glorieux ressuscité brille seul, dernier martyr chrétien au centre de l'arène. 2000 ans de Dieu, dernier jour, dernier soir, plus grande gloire. Les juges et les avocats rampent et crient pitié. Coste béat au centre de plomb ne souffre plus, martyr bienheureux sacrifié, plus haute gloire. Les juges et les avocats rampent, supplient, et meurent, et meurent, et meurent, et disparaissent. Mais les morts dans les fosses communes, même pas fausses, tas grouillant de merde nue, Coste sperme, les nègres vengent Coste, ils n'ont pas de pitié. 2000 ans de chrétienté juive, blanche, assez. Et si on changeait? Maintenant c'est le tour des losers, le tour des nègres, le tour des Costes, le tour des manèges gratuits, youpi! La roue tourne, la roue du martyr. Coste a les os brisés, les noirs sont fatigués. Coste meurt en sang, grelottant, vomit caca sous son répondeur comme des millions de nègres dans les cales, ses frères avant, enchaînés par ses parents, comme lui, enchaînés fouettés par les mêmes parents. Le jour de gloire a sonné, Coste et les nègres, Coste mort, béatifié, au centre de l'arène, et les nègres autour, pas du tout morts, bien vivants. Vous êtes foutus les adolescents en frimeurs, les jeunes cadres, les avocats brillants et les juges justes. La roue du martyr tourne, et la roue de la chance aussi, car c'est la même roue qui porte le cœur et la croix. Noir, blanc, blanc, noir, la roue a tourné, et la roue s'est arrêtée. Qui gagne perd, qui perd gagne. Les riches sont pauvres, les gentils sont méchants, les ratés sortent vainqueurs. Qui gagne perd, qui perd gagne. Par le bruit, tu as trouvé la musique. Évanoui, je ne sais pas, je suis seul, le chat me surveille et ne me laissera pas mourir, c'est mon fidèle compagnon, l'envoyé de mon Dieu, placé à mon côté pour me garder, me préserver. Le chat connaît tous mes échecs, toutes mes douleurs, mais il connaît aussi bien plus que moi le but de la faim et la bois. Le chat ne se fait pas de soucis pour moi, il sait que je suis sur la bonne voie, bientôt arrivé à bon port. Il me surveille avec ses pouvoirs, il contrôle la situation du coin de l'œil moustache, il me veille. Il est ma vraie père, mère, Dieu, docteur, ami, amant. Il me connaît, comprend. 42 de fièvre, paralysé sous le répondeur en boucle, voix métallique, avocate chérie. C'est perdu, c'est perdu, c'est perdu. Moi, je comprends. C'est gagné. Le chat ronronne, signe certain que c'est gagné. Le chat ne ronronne jamais quand c'est perdu. Je retourne dans le rêve réel de gloire, dans mon tunnel universel. All you need is love. Na, na, na. All you need is love. La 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 la. All you need is love.